kopi cangkir godol lima. Nang, nang kopi cangkir godol lima. Nang, nang kopi cangkir godol lima. Nang, nang kopi cangkir godol lima. Nang, nang, nang kopi cangkir godol lima. Nang, nang, nang kopi cangkir godol lima. Nang, nang, nang kopi cangkir godol lima. Adi ci milu bah? Yang makeled lu. Iraga tendanga dolaré ulung. Ada hubungannya. Héi. Lelipan ci. Pojok ci. Di Sangéh. Pidan cang maang ci pis 5 tali, pidan? Ya? Pidan cang maang ci pis? Sudah kénten. I Dolar. Bungut lantang ci, bungut pengadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pengadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kuang pengertian bungut i Topok, kéto to. Adi orang ki kuang pengertian ya, adi? Kéngkén, kéngkén, nah, ngerti to? Kok Déwa ini kan idang? Oh. Man, Man Pétruk. Oh. Mrika idang ke puri. Benar. Mriki idang makan lah. Lar nipis. Nah, dong. Eh, diajang sing selamat, sing ada cang maang pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin sing lar nipis. Ini apa no ciné? Pis bener, cang. Beli cang ngomong.